هيكل من هيا تكلم ماما. هيكل من هيا تكلم ماما. هيكل من هيا تكلم ماما. ماما. هيكل من هيا تكلم ماما. Er hann hættur sem fíflagangi? Ég bara fann að sakna þeim strax, elsku litli drengurinn hennar mömmu. Ég líka fann að sakna þeim, elsku grótti minn. Ég veit ástin mín að þú ert að skemmta þér vel að því sveitinni. Bless, bless. Ég verð ekki alveg nanna frammi. Þetta er eina teppið, það er ekki teppið þarna frammi. Varstu sofnaður? Já, og fann að dreyma bara eitthvað rugl.